guys, bersama saya Ardiansa Ernawan atau Ardiansa Ernawan 1993. Apa kabar guys? Kabarnya baik-baik aja ya. Sebelumnya komentar di bawah sebelumnya yang 2 tahun yang lalu apa 1 tahun yang lalu saya lupa, itu dia komen Sirin apa saya bilang itu dari sponsor dari federasinya di Amerika. Username Ardiansa Ernawan in Indonesia in Java. Thank you very much. In federasinya is me in emergency ambulance di Bekasi Indonesia. Thank you very much. Thank you very much udah kerjasama dengan Amerika dan Indonesia disponsori atau enggak gini produk sirine saya yang tipenya WRS 200 watt untuk motor saya, suaranya kencang loh guys. Untuk bisa membantu ambulan lagi, soalnya aku warna kuning maju untuk ekspor ambulan lebih bagus lagi, lebih mantap lagi. Izin ya.
Presiden federasinya tolong dong satu program aja yang itu koordinator dari federasinya untuk motor saya please, untuk saya yang warna kuning. Apalagi federasinya di USA yang satu kiriman lampu rotator federasinya untuk sirine aku SEM in Korea 250 GT GTS agar bisa meneskot ambulan lagi wilayah kota Bekasi. Amin. Semoga aja federasinya kasih bonus, yaitu satu rotator warna kuning mereknya federasinya yang kuning lah, biar saya tambah escort ambulans tiap hari wilayah saya Bekasi Insan. Amin.